O bo je khokjaknai rok na, thango sao ta, nini bwsa rok hai khe hai khe khai ble. Hingke bo khe tamo saba. Ani bwsa khok khe tamo kha ba, ani khumno phuimai bwsa, hingke sao bo. O khungsa nukhungno joto kamini nukhung ya khe ba o joto kamini bororok tamungwi obo hai wngkha, tamungwi obo hai wnglai. Srai srai norokni bwskango mangpili tubunani bagwi ang Ajit Debbarma, chini channel Habadong twi bwkhaktwi thik o Jagannathpurni o phalnok. Drugs phalo, tei ganja phalo hinwi khwnao. Drugs ganja phalo. Sabo phalnai? Wngkha Jokgu hinka, Jokgu bai phalai hinwi khwnao ta. Borok jail o ma thangkha, ma rok sai. Ma thangkha, ma thangkha, abo to bar bar se ma thangkha, onek bar ma thangkha. Jehetu bobo buya, norokbo buya, borok bukung bara, nwngbo bukung bara. Bobo hai patimung kisa sala chwng. Soito mitha mane obo hai ta, mane borok to cherai rok to emne drugs bo nao, obo khogo. Borok chwrai phuru simi no omtwi wngwi phaimani, mane paran joto nogo no khokjak, tamungjak, manjago, onekta jaga manjak ya. Soi soi no khogo borok omtwi no samani kok kubui no para borok samani. Nwng bo Tiprasa, bo bo Tiprasa. Soito kubui no sadi, Olen bai je Kolen. Bobo hai samung, bobo hai chaya yapri bari tini borok parani obo hai khe, para bo kwrwi. Borok wngkha ang khe je simani moto tai. Oro machine khogo, oro buino rang khogo, oro bo khai manjago, manjak khe buma phano janogo, buma pha ulta se. Ani bwsa khokya, tamo ya, hwnkhe bichar achukya, kun jaga ebo khaio, rang ma suo. Nijeni mama nokni bo pun tun khogwi ani para ang tobo jano rikha. Nwsla le twiya pun khogwi twi phaikha, nokphangno saka talang phaikha. O jaga jaga se twi khogo, buini mobile khogo. Aro buma song abo phaiya, station o. Abo nuk kwrwi phuni wngkha rang 20,000 khoi tlango. Saboni? Ani. Bophuru abo? Sema. Thangnai salsini swkangni patimung, Dolai Hangkor Ambasa Jotonpur kamio tongnai takhuknwi phasaknwi Phalendra Debbarma bai Olendra Debbarmani nukhungo thangwi kami amchaini joto lukurok chopro o buo hwnwi kok silchajakmano twiwi kaisa kwnwi social media rogo bo haino mangpli rok awaimung khlaijakmani. Abono rwksawino tini swrangchati habanokni bwkhaktwi koktwma thumnai rokni team thangwi sogwi bobo hai kubui cherwi naimungo thangwi sogwimani nukjakha. Aphuru Olendra Debbarma bai Phalendra Debbarmani nukhungni bororok kok silchamani o kamini borok achomsa borokni nukhungo thangwi manwi khwnwi tei phalnokni joto manwi khwnwirok swbai khurubui khibi baikha hwnwi obo haino kok silchamungo kasamani. Chermani yagulo sawi mankha, o kamio bisi kolok romwi Debbarma, Riyang, Halam, Wanjwi, Sangma, Tripura, obo hai kheno dal bidal bosongni lukurok Jotonpur amchaio tong kwchangni bisingtwi tongwi tonglaimani. O kamio jotoi khungbrwi ra nwi nok nukhung tongo. Kamini khungbrwi ra nwi nok nukhungni lukurok jotono tong kwchangni bisingtwi bisi kolok romwino tong tonglaimani. O nukhungo thangwi swrangchati habanokni koktwma thumnai thangwi swngwimani yagulo sawi mankha. Thangnai salsini swkango Olendra Debbarma bai Phalendra Debbarmani nukhungo choprojakmano twi swngjakmani o kamini lukurok sakha. O kamini Chaudhary no khobwi joto lukurokno Olendra Debbarma bai Phalendra Debbarma o kamio takhuknwi phaswknwi phansogwi phaimani yagulo ni simino kebni nukhungo kaham kwrwng khe tongwi chawi se manliya. Kebni nukhungni manwi khwnwi rangchak richak mal matarok khobwi mungsa phano tongwi manliya khokjakmani, obo haino khuk khengkha kami amchaini lukurok. Kami amchaio khokjakmano kitingwi Olendra Debbarma bai Phalendra Debbarmani mungwi Ambasa thanao bo haino kwbangma mamla khlaijak, obo haino koktwmao sawi mankha tei kami amchaini lukurokbo obo haino khuk khengkha. Waire wai Ambasa police bai romjakmani yagulo bo sep rutuk rutugwi yogwi phaio. Tabuk khe yogwi phaimani yagulo phekjaknai manwi se borokni nok nukhungo baniya khlai tonglaisio. Obo haino khuk khengkha kami amchaini tong kosong lukurok. Phaidi hai khe koktwma thumnai Ajit Debbarmani report o tei kami amchaini lukurokni khuktwino khnai laiyano Phalendra bai Olendrani tongmung chamungrok bahai. Khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norokni Ajit Debbarma, Dolai Hangkor thik hasteni Dolai Hangkoro. Norok nukbai khna je mangpili Jagannathpurni o Ambasa bai Gonda twisa hapchai phaimani lahar kinarni kaisa nukhungni kokthai lai thangnai salbrwi saltamni swkang oroni patimung, oro koktwma thumnairokni bwskango latha tubui butwi butwi wngo kami amchaini bororok, yakheba kamini lukurok. Obo hai kheno kainwi kaitham channel rogo chwng nukha, police naimwthang no logi twi ma phailaimani bo nukha. Obono rwksawi no chini channel habanokni bwkhaktwi o khungsa nukhungno joto kamini nukhung yakheba o joto kamini bororok. Tamungwi obo hai wngkha, tamungwi obo hai wnglai. Srai srai norokni bwskango mangpili tubunani bagwi ang Ajit Debbarma chini channel Habadongni bwkhaktwi thik o Jagannathpurni o phalnok ani o bising, ukologni o je mangpili mo nok obono o phalnok je o phalnok bisingono bokhorokjago, tokhorokjago, manwi swbaijago hwnwi kok silcha laimani yakhai ba kisa mangpili bo phaimani khapangni takhuk tei bukhuksong. Phiyaba tei kaisa kok oro khursathai tongo je Olen bai Pholen borok takhuknwi. O Olen bai Pholen bisi kwdwkma romwino oro o raida chaya twi phekjaknai manwi baniya khaio, phekjaknai manwi niji bo nungo, buino bo baniya khaio, ma pha hwnkhe chikon mikon phekjaknai manwi phalnogo toniwi baniya khaio. Obo haino o kamini lukurokni khuktwi bai kokthai chwng kokduk bai kwrwngmani chwng mankha. Oboni bagwino chwng phaiwi sokbaijak khapangni takhuk tei bukhuksong o hasteo khoroktham mohapurushokni khuktwi o kokthaino je Nesha Mukt Tripura o hasteni montri okra kwcham Biplab Kumar Debni khuktwi halahar brum brumno barricade o Nesha Mukt Tripura khlaina bagwi police naimwthang je phekjaknai manwini against o tabuk duty bo khailaimani norok nugo robo romo. Aboni yagulo bo Doctor Manik Saha tabukni bortoman Chief Minister Shrestho Tripura oro o Nesha Mukt Tripura bini bo o imang, phiyaba saboni yak tongma bai tini o Nesha Mukt Tripura khlailai maya wng. Abono karwibo 184 jon rajani bisingo khoroksa tabukni bortoman paithak ha bubagra. O bosong kisisa buini yakung yaphatolni hadlwi chwk tongmani kobonwi thana kirijagwi nesha bai yakhai ba phekjaknai manwi bai kubulwi khuktwi chorwi domlaijak o Tiprasa bosongrokno banchirnani hinwi buma bodolrokno bo awareness khlai di, awareness khlai rimani, phekjaknai manwi bai chali di, phekjaknai manwino kebengwi kok sa di, nangkha hwnkhe phekjaknai manwino je baniya khlaina bai bono kebengwi fight khai di hinwi. Ha bubagrani khuktwibo obo hai kheno kokthai khapangni takhuk tei bukhuksong obono rwksawino kwrwng kwrwng thaio je phekjaknai manwi chanairokni no kebengwi buma bodolrok nogo check khailaimani, romlaimani, alangor horlaimani kwbangma amchaio nini o hasteni bisingo obo hai chwng nugo. Chwng yangni mangpili thang nailaino tabuk o je adino koktwma thumnairokni bwskango oro o tongwi twino kami amchaini borokrok latha twiwi kukubuino kukubui da phai tamo yakheba o kami o bobo hai wngwi obo hai kokthai achailaikha. Chwng tini o kokthai sompurno halainai yangni video nahana bagwi ang koinai bisingo phaiwi oro o mal tok bisingo habwi yango mal tok kwrwi kha hai phano kisisa oro o mungsa phano kwrwi kagoj tukra tongo, hwnkhe chair tongo, chair rok to bokhokjak ya oro o ang norokno phunukgano, mangpili kisa koi ang thani bagwi koinai norok nugwi mankha oro. Yango obo chair kaham, obo chair bokhokjak ya, obo onek bakma kwcham wng tongmani kha oro, cha pati rok le kisa kwcharjak tongo, hwnkhe chwng borokni je ban ni achajago hwnmarok, aborok bo chwng tini o ban bwswk jora twi khursajak yakhai ba tangkhakjak, tangkhagwi bwtwi khe twi rohorwi bwtwi khe romkha, chwng norokni bwskango mangpili tubulaino khapangni takhuk tei bukhuksong hai phano. O Jagannathpur o 100 family kasa kasi yakhai ba nukhung tongo. Jotto nukhungo thangya phano 50% nukhungo chwng thanai borokni khuktwi borok nukhung khungsa tamoni bagwi o kami o jotto borok baino borok mwkhang somwi khaduwi tini o kami o obo hai khe je kokthai achaiwi tini o kami o obo hai mangpili wngwi abo belai no uanama singcha chini bosongo khapangni takhuk tei bukhuksong kisisa khwnamani yakhai ba comment rogo bo mano je thaino twi bo bisi kwdwkmani simino jwngjal obo bobo hai jwngjal chwng tini borokni khuktwino o jwngjalno bo sotonno norok manjui tongdi belaino nangkukmani yakhai ba belaino kirima singcha obo hai o mangpili obo hai chini bosongo mwchangya khapangni takhuk tei bukhuksong manjui tongdi. Khapangni takhuk tei bukhuksong takhukni Olen bai Pholenni je o raida chaya tei kami amchaio nok brum brumno borok yak sikok yakhai ba buini mal mata nugwi maya, buini don sompoti nugwi maya, rangchak richak nugwi maya, ri chum kaham nugwi maya. O kokthai khoroksa khoroknwini khugo simiya o kami o 100 family yakhai ba 100 nukhung hai borok tongo, yakhai ba nukhung khanai tongo, borokni khuktwi obo hai mano. Bo bwswk jora twi borokni tongmung sitra chini tini chwng norokni bwskango khulasa khainai yakhai ba tubunai. Yang kisa phaigra namo khe kok sagrana. Nini mung khai? Ha? Nini kami bro? Jagannathpur. Bobo hai jamila wnglaimani oro bo puila. Bwswk jora tei saiman nwng? O swkango je oro bo Olen bai Pholen takhuk nwi je oro bo kamini borok bai borokni nukhung hukhung chopropjak abo bobo hai. Abo ang saimala. Tamoni saimaya nwng? Nwng para kwrwi da aphuru? Para tong kok saimaya. Lachu. Lachio. Obo masa khapani takhuk tei bukhuk song ang haino bukung tongo, mokol tongo, khunju bo tongo, yakung yak tongo, phiya bo lachi phu. Kok sarak ya bo. O lachiwi no chwng gairing saka bo sokmani abo atini khorsa ya hai se kok. Nini mung tamo? Ani mung Horjai Tripura. Acha, oro tamo wnglaimani o je thanai salbrwi ni swkang? Mairung le phurle ang le kwrwi, chwng to gama se thangjak. Buini bukhuk bukhuk khwnamani khe drugs phalo, tei ganja phalo hinwi khwnao. Drugs ganja phalo. Sabo phalnai? Chwng khe Joggu hinwi ta, Joggu bai Pholen hinwi sao ta. Joggu bai Pholen. Olen bai Pholen de hinwi khwna kha tabuk khe bumung. Nini nok bwswk chal borokni nok bai? A nok to yaha tai si. Acha, agi rogo borok je romjak kha thana o, alongo thang kha, police romjak kha, abo saide man? Abo saimano mane sikam mukham khe kwrwi, sudu bini bukhuk se khlai khwnao chwng le. Borok jail o ma thang kha, hwnma rok sai man? Ma thang kha, ma thang kha, abo to bar bar se ma thang kha, onek bar ma thang kha. Abo bobo twi jail o ma thang? Abo borok sikok khokmani hisab le. Sikok khokmani na? Onek jaga khokjak ble, chwng to chini hatai to. Ba kisa nwng thik khe susto khe ang hai khe bachai kok sadi, hai khe tamo sa guri kisa. Ani oro to motamuti khokjak, khokjak ya ko, buini oro to joto khokjak pai kha hinwi khwnao ta. Nini mung tamo se kamo? Horjai Tripura. O, kaham khe details sawi mansukya khapani takhuk tei bukhuk song chwng yang nogo hablaiya no, Horjai Tripura ni khuk twi. Bo kami kisa hachal hai phano alongo thangmani romjak mani saimankha. Nok malik sabo? Nwng da, yang kisa phai khe da oro. Gana no phai, yang phaina nangla kai na phano kok kwrwi. O, khulok mano, khulok de kisa. Yang kisa phai di. Tam bumung kha? Rupok Tripura. Acha, o jaga ni je Pholen bai Olen takhuk nwi, borokno kebengwi o kamini kwbangma lukurok je kok samani, soito bobo hai, jehetu bobo buya, norokbo buya, borokbo bukung bara, nwngbo bukung bara, bobo hai patimung kisa sala chwng. Soito mitha mane obo hai ta, mane borok to cherai rok to emne drugs bo nao, khobo khogo, khomani to hinkhe ekmatro dak dak sidak bo nukya, romwi manya, bibhinno rokom to omo hai kami o kwma laio, kidu laio, omo hai wnglai tongo ta. Bare bare abo to jail bo ma hapkha borok. Waisa jail o ma hapkha? Wainwi, Olendro wainwi hai ma hapkha na. Wainwi ma hapkha. Wainwi ma hapkha. Waisa habwi rom tlangjagwi aphuru thanani bo waisa kharwi phaikha, kharwi phai teisa romjagwi ma hapkha, ma hapkha ta. Acha, kami rogo le borokno twiwi kunu bichar achar obo hai da wnglaikha? Bichar to koi ekbar wnglaijak na bwle, wnglai se ekbar to borokno waisa somoi sibam bo wngo khlai rijak aphuru ni khe. Mane somajni baire rohorjak? Somajni baire mane jodi swnam maya khe norok kami ma tongya. O hai rok o time rok rijak. Aphuru bichar khainai le sabo? Bichar khainai sabo abo to ang to Chaudhary, ang to bichar thangjakya. Ahai khna bo ta mane pore. Tam bumung da nini? Rupa Kumar Tripura. Takhuk Rupa Kumar Tripura ni khukti bo khulasa wngya khapani takhuk tei bukhuk song, phiya ba bo aswk jora tei sai mano o je Pholen bai Olen takhuk nwi borokno police romkha, borokno twiwi kami o bo kwbangma obo hai salaimani mari bini khukti mankha, Chaudhary borokno twiwi bichar khaimani o tumung obo hai kheno waire wai tei bisa yaksi kong khe o kami o ma tongglak borokno je somajni bohiskar khaijaknai obo hai kokthai tongmano twi da obo hai wnglaikha chwng Chaudhary bai bo malaina manjui tongo. Bukhuk song tei kaisa thik nok thaio chwng phaikha, oro bo chini takhuk phaikha chwng kok salaina. O puila nono lamsok. Acha, norokni o kami o thanai saltam salbrwi o swkang je Olen bai Pholen takhuk nini o oro kamini borok bai je jwngjal jamila nangthani chwng mankha, aro bo nukha mangpili kwbangma phailaikha. Obo hai khoroknwi cherai je norokni o kami o jora thwgwino yaksikok obo haino hwnwi khwnaui chwng tini khulasa bobo hai kubui norokni bukhuk tini chwng kaisa naharna phaimani bobo hai borokni je tomung chamung norok kamini borok wngwi ba. Sio. Borok chwrai phuru simi no omtwi wngwi phaimani, mane paran joto nogo no khokjak, tamungjak, manjago, onekta jaga manjak ya. Soi soi no khogo borok omtwi no bui samani kok kubui no para borok samani. A nogo bo eko January maso kaisa gotona wng thangkha. Prai nogo cash tonimani 10-12 hajar talang thangkha pai. Janala twi habwi khogwi. Norokni mokol bai no nukha? Mokol bai nukya, chwng ayang Kolasori berainani thangnani swkang bo phai thangmani chini nogo. Tei bo thangbai khe chwng thangkha. Thangwi 2-2 ghonta pore kheno nogo phai, mane bisna rok ulta phulta khaijak, janala twi yerwi hapkha Pholendro buphayung ta. Acha, borok takhuknwi je alongo thangkha, jail o thangkha, police bai romjakha, abo le bwswk tei kubui? Kubui no abo thana rogo bo inquiry khai naikhe sijak abo bumung tongo boni. Case rok baksa rok choli tongkha na, motor rok khokmani tam tam khamani bibinno rokom khokmani borok. Onekta manwi khokha borok. Chwng obo bo kisa khnakha je Chaudhary borokno twiwi somaj so achuk laimani, ekhe bichar khaimani, obo hai samung yakarya hwnkhe nono kamio toniya hwnwi je boiskar khainani, somajni hwnwi je kok rijak tongmani, abo le bobo hai kubui da? Kubui no age bo waisa sajakmani, tei sariya borok. Omtwi omtwi no tei waisa wngwi tongo khe tabuk para borok tei waisa kuthumwi salaikha ta toniya hinwi. Nini mung khe? Sormai Hariyang. Takhuk Sormai Hariyang ni khuktwi bo chwng mankha, yango bukhuk song bai kok salainai khapangni takhuk tei bukhuk song. O kami o belai no buini kami bai mwchangya soilya khlaiwi kaisa mangpili sak bai sak je nwng kisa bachagadi je nuklaimani chwng, norok bachagadi kisa norok bai kok sanani phaimani se chwng. Bobo hai patimung tamo kubui bobo hai. Bobo buya, nwngbo buya, bwngbo Tiprasa, bobo Tiprasa. Soito kubui no sadi, Olen bai je Pholen. Bobo hai samung, bobo hai chaya yapri bari tini borok parani obo hai khe para o kwrwi. Borok chwng tangkho je phaise simani mote khai. Oro twi bising khogo, oro buino rang khogo, oro bo khai manjago, manjak khe buma phano janogo, buma pha ulta se. Ani bwsa khogya, tamo wngya, hwnkhe bichar achukya, kun jaga abo khaio, rang ma suo. Nijeni mama nokni bo pun tun khogwi ani para ang tobo jano rikha. Nwsla le twiya pun khogwi twi phaikha, nokphangno saka talang phaikha. O jaga jaga se twi khogo, buini mobile khogo, aro buma song abo khaya, bwsla sono. Erpore tamo tamo dogano mal, dogan kisa cha kisa phalo. Hwnkhe phatwi bari bo chini para borok sogwi ma bole kudda kok se phatwi bari bwsla sogwi rwo. Abo buphar ralaiwi. Hwnkhe ta para ni borok bo chwng ek loge achuk kha, siddhanto khaikha swkang bo buma phatano no bwsla sono jodi no domon khai maya khe chwng para norokno narwkya, para ni chaudhary soho achuk kha. Achuk kha hwnkhe chwng 6 mas borokno time rikha, 6 mas bisingo nwsla song thik thak khe tongkhai norok oro ma tongnai. Erpor tabuk 3, 4, 5 bosor ani kwlaikha. Tabuk he tei bisa o gothona gothona bara bara wngkha, thana o bo romjakha. Bwsla okra matro mas, 2 mas kadok jail ni phaimani, 1 bosor jail o. Tabuk 2 mas kakha nogo phaimani. Phaiwi se teisa manwi khokma arombo khaikha. Hwnkhe bwsla kusubo manjagwi se thana o dalangkha, oro dermelo bo bujakha, romwi talang phaikha. Thana o se koi bar to koita kagoj, borokni court kagoj tongo, borok thana o report kagoj. Kisisa oro obo bo khwnamani, jeta kamini chwrairokno sao je phekjaknai manwi bo baniya khaio, abo le bo hai. Bupha ganja phalo, hwnkhe bwsla to drugs de phal, nubo nungo drugs bo phalo. Manwi buino rang khoknai, drugs naharnai, drugs phalnai, borok nije bwsa to nao, bupha khe ganja phalo, direct dogan ganja phalo. Tei mungsa kwrwi. Abono twi norok police prosason ya khe ba naimwthang rokno agi report rok rikha kisa? Report rijak. Darga police o chwng report bo rikha, borok twi twi khaio, Darga police ni phaikha, thana o borok bwsla romwi thangkha, Darga o police no, police de hwnkhe amo duty guard tongnai gate o bono buwi se thana ni harwi phaima se bwsla. Abo thana ni puri rok chini para puro bolong balang naithok. Police no se buwi khar phaio? Police no bui phaio. Tam bumung bini? Pholen no, okra dong khamo kusu. Olen, para para naithok kha, nogo ba asuk kha, twi nung kha, chwng le chakri suspend kha, bono romjaya khai. Ini para para naithok kha, pore bolong bisingo manjak kha, police to jabra bai buma se bola maro ya, bo lungga bisingo twi ya, bakhlai kharka. O thanani poito ma kharka bo. Police rok joto ma naithok kha para para. Para ni borok poito help khaikha. Ei, asto 9 mas kakha na. O gothona. Bisi kaisa. Nini mung kha? Kolani Debbarma. Bukhuk Kolani Debbarmani khuktwi srai srai wng phaikha khapangni takhuk tei bukhuk song o jaga o. Kisisa chwng khao dujak tongmani, oro o kisa kokthai bo tongmani, comment bo tongmani. O takhuknwi Olen bai Pholen no kamini boiskar khainani porjonto rai rijak tongmani kamini chaudhary. Waire wai obo hai khe yaksi kok wngkhai drugs nahar khai Ang thasingo bo kok sotono, age bo sotono, tabuk bo sotono, ulo bo sotonai. Phekjaknai manwi bai chalidi, phekjaknai manwi no kebengwi kok sadi, phekjaknai manwi no kebengwi fight khaidi. Obo sudu nini ani khuktwi simi ya, bubagrani khuktwi porjonto o kokthai. Khuktwi choroiwi cherairok lakma ariwi tongmaio. Sreshto Tripura swnamnani o imang bo tabukni bortoman o Professor Doctor Manik Saha Chief Minister ni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni khuktwi bo Sreshto Tripura, yakhebo Nesha Mukt Tripura. Obono rwksawino kwrwng kwrwng haste bo naga point, naga checking kwbangma naimwthang tabuk check khailai tongo, romlai tongo, phiyaba kami bo tumung obo hai kheno o khoroksa cherai baniya khai tongkhai abono domon khaina thangthani o tabuk je kami amchaio tongnai bororok je oino yakheba kubuni nangsarjak kokthai je kasalai phaimani abo boroni phai tini chwng cherano nokni bwskang tubumano manjui tongdi. Thik Jagannathpur no kho khapangni takhuk tai bukhuk song chwng tai kaisa nukhungo phai sokbaikha chwng oro o bo kok salainai bobono twiwi borok bo da khokjakha o nukhungni manwi je Olen bai Pholen borokni nukhungo bo da yaksi kok khaikha chwng bini khuktwi bo khnalaino. Tamo bumung? Nini bumung tamo? Ha? Parjati Tripura. Mo wariya. Kunu wngya. Ang nasigdi. Parjati Tripura. Tamo wnglai oro Olen bai Pholen ni beparo tamo saiman nang bwswk jora twi bo hai. Abono ano nugo kwrwi o haba thangjak. Adino se kwrwi agi to tongna bwla nogo. Hwnkhe kamini borok to kwbangma saka waire wai borok manwi khogo bobo hai. Abo nuk kwrwi phuni wngo rang 20,000 khoi tlango. Saboni? Ani. Bophuru abo? Sema mag masiya. Dakhlaini bar khaio sema. Acha, acha. Hwnkhe aboni pore ya sema bwsa masi khe TV twlangkha. TV? O TV kiphil da mankha? Manya. Manya. Abono twi bichar achar o da wngkha? Wngya. Wngya na? Norok buma bupha song thangsa saisa nini bwsarok mwnwi khe manwi khogo hwnwi. Sajakya. Sajakya. Nwng yang phaikha lai kisa? Yang phaidi ani gana phai. Nini bumung tamo? Juktoram Reang. Bobo hai soi oroni je patimung kubuino sadi, bahai khe himale nwngbo Tiprasa, bobo Tiprasa, angbo Tiprasa. Phiyaba chwng swrang chati obono sanai, je bekti khoroknwi khorokthamni bagwi kami baina nai tongkha, kubuino obo hai hinkhe khorang tisadi. Bobo hai soito sadi, bobo hai. Boro je jontrona khaimani le, je borok tongmani jotono jontrona khaikha gramo borok. Omo samung no tango borok, sikhok khogo, tam khaio, tam tam khaio, o borok bini manwi khogo, borok hai khaio, joto chwngo borok. Bo buphano thangsa kha khe, o loi, boroni hinse hino. Bupha, buphano khe, o bo je khokjaknai rok na, thango sao ta, ani bwsarok hai se hai se khai ble, hino. Hinkhe, bo khe tam saba, ani bwsa khok khe tam wngkha ba, khumno phuimai bwsa, hinsa sao borok, hai se jak borok khe. Acha, hwnkhe tei kisa kok, oro o borok phekjaknai manwi phalo, ahai, abo phalo hinsa o, abo chidiro phao, tam phao hinsa lai. Ang bo nukgwi belai nukya. Ang bo belai nukliya ta. Police bai wai bwswk romjakma bari tong borok? Police bai le romjakha 10-12 bar romjakha na borok. Romjakha phiyok rio. Police rok bo jebo rommani lang thang sinai khe ek mas roni nang dari kha khe sapta kaisa khe phai phai kha. Gramni borok. O swkango je patimung pati phuru adinle nwng nogo to tong? Ang kwrwi. Kwrwi de. Hwnkhe je dukan ni borok ni bandong ni sajak kha, dukan ni manwi swbai sojok rwjak khaijak kha, abo le kubui da? Abo kubui no, ang aphuru o kwrwi. Nwng kwrwi. Kwrwi. Emne khala khlaijak kha? Khala khaijak kha. Tai oboni yagulo Chaudhary bai bichar khaijak 6 mas ni bisingo norokni sikok khaimani hamya khai, kamini boiskar khainai, somajni boiskar khainai, abo le bwswk kubui sainai ma? Abo bo hinjak man se borok no. Abo mani liya. Chaudhary nok biyang? Chaudhary nok o yang se. Bini bumung le tamo? Benjon bajak nani Chaudhary ba. Ang, thik ase, ang bo bai malai sina. Hwnkhe nini mung tamo se kamo? Juktoram Reang. Nini norok le khok khokjak kha na? Ang thini waisa bo khokle khokliya. Takhuk Juktoram Reang ni khuktwi bo obono khapangni takhuk tai bukhuk song borok takhuk ni je jala bai o kami bai phano mano haini bagwino Chaudhary bai somajni phataro rohornani bagwi bo yapri parlaijak. Aboni swkangno oro o jora phaiya sani tei waisa manwi kwma laiwi tabuk patimung kotorma wng laimani chwng taibo nukhung bai kwrwng laiano norokni bwskang mamli tubano. Bukhuk song o Jagannathpur o sudu Tiprasa simi ya, borok wanjwi bosong bo tongo, oro jotono mix khe para khajak borok. O takhuknwi Pholen bai Olen ni je tongmung borokni nukhungo bo da obo hai manwi khwnwi khokjak, chwng kisa bwrwini khuktwi bo naharlaiyana. কেমন কাকা, ভালো নি? আছি, বেশি ভালো না বাবা। আচ্ছা, আপনাদের এই গ্রামে যে আমরা শুনেছি দুই ভাই ফলেন এবং অলেন বলে, তারা বলে এই গ্রাম একদম আতঙ্ক করে রাখছেন যে জিনিস আতঙ্ক হইতে রাখছে, ওই দেখেন না, ওই আমার ওই ছয়টা ছাগল লইয়ে গেছে গা, দূরে বড়। আর তো ফাড়া নিচে তো এটা হইয়ে লাভ নাই। এখন তো মাছ সেরি, গাছ, যে তারা ছাগল, কেউর স্বর্ণ, কেউর বাড়ি, কেউর ঘর, না করে মতো তো আমরা বাদ দেখলাম না। পুলিশ টুলিশ কাছে কি কমপ্লেন করেনি আপনারা? আমরা পুলিশের কমপ্লেন করি কি, ওর পুলিশে আবার ছাড়িয়ে দে তারারে। তা আমরা কিতা করব? আমরা এটাও শুনছেন যে তারা বলে কয়েকবার অ্যারেস্ট টেরেস্ট হয়েছে। অ্যারেস্ট তো বহুতবার হয়েছে, কতবার অ্যারেস্ট হয়েছে। এই বিষয়টি নিয়ে আপনারা গ্রামের মধ্যে বসে মিটমাট করার চেষ্টাগুলি করা হয়েছে? আমরা চেষ্টা অনেক করা হয়েছে, অনেক ক্লাবে তারাবে অনেক চেষ্টা করছে। আমরা ছাগল নিচে তো আমরা কেউ করছি না। তারা শুধু জিনিস চুরি করে না অন্য কিছু তারা এরকম নেশা জিনিসগুলা? নেশা করে, নেশা তো তারা করে, তারা কি নেশা না করলে করে কেন? নেশাই তো করে। এই বিষয়টা নিয়ে সরাসরি কি বলতে চান আপনি? আমরা কিতা বলবো? আমরা এখন বেলানোর কিছু নেই, মানুষ দোষে যাই বলে তাই আমরাও বলবো। এই পাড়াতে যদি তাদেরকে আবার বসবাস করতে দেয়? আমরা বসবাস করতেও কইতে পারতাম না। Bini twi ha borok? Abo yang twi kukla. Abo rakha ta. Ang tei ha jot ta sa thik khai rima se bo. Iko bo raja bo ko kwchak twi ta. Ha bo kai bo tam tong ha ba. Tam bai rasa borok? Tam bai rakha tam sanai. Acha tong di tong bwtha kadi. Sabo sabo ra abo? Rama no chwng to nukya, nukya phano chwng to sai manjak. Sabo sabo no sai man. Chwng ba borok to bichar bo to koyekbar wngjak. Para o. Kakai sabo bichar wngjak abo? Bichar kora Pholen cholo ringjak, buma phantwi ringjak. Para to club o to bichar tabuk simi ya, onekbar wngkha. Tongmani nwng kisa nwng kok sai tongo. Bo jaga bai bwswk romjak ni bari tong borok? Bai bwswk bolte bwrai je bo boyos kaya sini 18 bosor kaya sini no bono ba sikok sikok hwnwi thana romwi tlango, phiyok rwjago, onyanyo jaga bo romjago, para to onekbar no. Nomo para ni bumung khai? Tin para ni bumung khai Jagannathpur. Oro total bwswk kami tong oro? Oro ba area ba Wansa, Riyang, Tripura, Debbarma, somosto twi to ekta panchayat kotorma bwle. Kuno tong halok. Poribar nai ta. Obo hai kuno tong halok agi rogo wngya na bla na? Obo twi to wngya kho, obono tabuk je obosta nukmani, ei obosta nukha ta, tabuk khai ta saimankha ta. Nini mung khai yo? Khokte, khokte, aste, aste. Ses mano ki borok no buthar ei obosta. Nini mung khai? Ani mung to Krishna Kumar Debbarma. Ani bo yang twi ha buisi Godrej bokhok Godrej agi bo wai. O nok kwcham tongphuru aphuru waisa wngkha. Aphuru bo. Khapangni takhuk tai bukhuk song paithak kamini Chaudhary ni nukhungo phai sokphaikha chwng. O Jagannathpur ni je patimungno twiwi joto nok brum brum, nokthai brum brum habwi joto nukhungni cheraini simi okra ni khuktwi jora no chwng mankha. Takhuknwi oro o je borok ni bagwi kwdwkma swkang rwja rwja bisini simi sinijak kami Jagannathpur. Oro o Riyang, Halam, Debbarma, Ochoi, Kaipeng, Mog, Wansa miliwi kami khajak. O kami o tong halong kwchang tongmani o khoroknwi phan sogwi phaimani jorani simino o kami tungphlaimani kebo bwkha santi khe muktwi maya wngmani, kebo ni thailik buphang kwmamani, machine kwmamani, motors kwmamani, street light kwmamani, rang kwmamani, ri kwmamani, nini rangchakni manwi, ruphaini manwi kwmamani thwi chai manlaiya. Obono rwksawino thangnai salbrwini swkango je patimung patiwi thanglaimani khapangni takhuk tai bukhuk song. Obono twino chwng srai srai wngnani bagwi chini channel habanokni bwkhaktwi takhuk okra borok gwnang bini khuktwi naharano. Puilano chini channel o lamsao Chaudhary. Hambai joto no media takhuk rokno. Oro phai sa kok, chini thingyo kok thaya thaini khnani phaimung ba panda o. Kok khe are, o chwng to mistri o jatiyo para oro. Ang khe ani mung khe Chandra Kumar Reang. Oro state mate Chaudhary ni podo riyakma tongo ano to. Akhani boyos wngkha tabuk 64 bosor. Boyos wngkha. Ang to onek bosor kwcham roni. Onek borok tongo, kisa baireni rok phaijak tongo, roni sriti tongnai rok pho tongo. Ang khe roni jotoni kwcham chwrai. Bini chwrai rokno achaima nukjak ang. Borok phaima nukjak. Borok bahai khe tong, bahai khe cha joto sio ang. Aboni pore bo emon je torsa phaikha 16 bosor, 14 bosor ni simi manwi khoksa phaimani borok. Aphuru ni simi o khai je jontrona kwrwngsa jaga phano khokyama jaga kwrwi kha i para o. Borok takhuknwi, Olendro bai Pholendro. Wngkhai borokno to kuno rokom kasu maya, bar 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 bar, panch bar, soi bar borok jail o thangkha. Thamoni pore pho borokno thamoknani mungsa lama khlai manliya chwng. Waisa ek somoyo chwng program wnglaikha, kotobar bichar khaikha bini borokni bagwi. Mairung bosta tikhlai phuru somoi khe ekdin wngkha, somoi rikha. Ek mas somoi tongnai rikha norokno, boni sudrai thangdi norok. Sudrok manliya borok. Wngkhai ham thangano chwng kok kwrwi tongkha. 2-3 mas khokya tongkha. Arambo khaikha, ro khokya khe ro khogo, ro khokya khe ro khogo, para khokya khe baire khogo. Saboni bike khokjak. Joto proman tongo chini oro. Bwswk para kwbangma tongmano 400, 450 para tongo, bo nokthai tongo chini. Bo nokthai no se borokno yasui, borokno mahachuk se yasui suo. Brekhe chwng bo tong kaham tong bono ba derani nai tongwi borok ba. Borokni je nukhungni hokra guardian buma bupha ma pha hinjaknai rok bole nwng Chaudhary hisabe ringwi kok rok sai na naikha agi rok bahai khe salainai. Na aboni kok khe hai se. Je somoi bichar wngo bwsarokno twi twiya borok. Buma bai bupha se phaio. Borok bai se case case nokni borok buma buri masa phainai. Case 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 ada mada khai chol tlang thango. Waisa bo aswk gondogol wngma bwsarokno twiwi bichar achuk phaiya. Jokhon manjak khe se manjago, manjak khai bujak khai thana thangphio tei sa case khaio ulta. Niyom se. Nukya ang to, aswk chorcha bo thangni, thangjakya hinjakya ba. Chwrai buini bukhuk twi rok ba chwrai sarok saman mote khe ba borok ba bupha khe bo ganja phal tongo, buma khe bo drugs phal tongo, bwsarok bo drugs addicted joto. Bono bekhe chwng thakla ma boni keha lama. Nong media bondhu rokno nong pho ta suspect khe sungnai gadi. Chwng to aswk hamya saya borokno. Borokno pho chwrai stage stage nuk phaima se bini mma mpha rok pho. Ro se jormo kormo hinwi se borok lengta lengti phaima se chwrai bwsarok. Borok se arkhe uno kurus turus khai tongphaio khe para o. Tei tma sani ang borokno. Norok khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuksong borom gwnang o kamini Chaudhary ni khuktwi. Barongbar yakheba waire wai tong kwchang halok tunani bagwi sudroi rani kaham lamao himrinani bagwi chaitokmani ma phano ringmani kamini je lukurokno twiwi achugwi salai phuru kok kwchang salainani bagwi ringmani bwsarokno tubuya. Nangmani kokthaino sotonyawi nangya kokthaino khorang kotor bai kokthai sotonwi o salaini obo hai rok kokthai. O Chaudhary ni khuktwi simi ya o kok khapangni takhuk tei bukhuksong. Ang agi bo sotono, tabuk bo sotonai, thwiyasa sotonwi thangnai, kubuino sotonwi thangnai hai se. Phekjaknai manwino kebengwi kok sadi, phekjaknai manwino kebengwi fight khaidi, phekjaknai manwi bai chalidi. O next generation no sotonwi tisana hwnkhe phekjaknai manwi bai chalina nangnai hwnwi ha bubagrani khuktwi bo o kokthaino o hasteni montri okra tabukni bortoman Professor Doctor Manik Sahani khuktwi bo Srestho Tripura, Neshamuk Tripura, kwcham montri okra Biplab Debni khuktwi bo obono je Srestho Tripura, Neshamuk Tripura. 400 family yakheba 400 nukhungni members joto borok tini yasi surjak o takhuknwi Pholendro bai Olendrono. Tamo bobo hai borokni je samung kaham lamao himna naikha hwnkhe hamya samungni lamao himmani o kokthai borom gwnang Chaudhary ni simi ya, khugo simi ya, o 400 family yakheba 400 nukhungni joto nukhungo habwi chwng tini kok sawi manya phano oro o 100 kasa kachi hai nukhung chwng hapkha khapangni takhuk tei bukhuksong nangkha hwnkhe chini channel haba nokni bwkhaktwi joto mangpili norokni bwskango tubuna bagwi tai salsa chwng oro o phainai. Obo bobo hai somajdrohi borok o khoroknwini bagwi oro o dal bidal bosong tong kwchang halokni bisingtwi bisi kwdwkma rwja rwja bisini simino kami kwcham khaui phainai borokno tamoni bagwi borokni chaitokmung je tong halok tungphla rinani abo swngmung, abo swngtai khapangni takhuk tei bukhuk song. Manjui tongdi chwng taibo norokni bwskango kubui mangpili tubunai borokni o je tomung haya mangpili norokni bwskango chwng phunuknai abo norok nasingwi tong. Bodin Mala Tripura. Bodin Mala? Tripura. Bo Olen bai Pholen ni tma kwlai nwng? Dara kwlai. Dara? Nini dara song kwlaio? Borok je kami o, nini dara song manwi khwnwi khogo, rangchak risa khogo, light khogo, kwbangma rangchak risa rok khogo, obo hai jotto kami ni borok rok no salaio, abo kubui da? Ang sio ang rangchak simi se nugo totra ni, tei gas tang kaisa nugo, tei nuya sio. Hemiya. Olen ni thani no Pholen thani? Pholen ni thani. Pholen ni thani? Bwswk to rangchak se? Aswk, aswk barai aswk. Chikon ta chikon. Chikon ni kolok? Chikon kisa kolok tite. Gas tank khe bwswk? Kaisa no. Gas tank kaisa? Chikon khe. Buphuru nugo abo? Roibar dino. Thanai roibar? Bo horo o. Bo horo o? Roibar din horo o nugo. Mo thanai roibar? Hwnkhe nwng swngkha khe aswk borok mandara nini o chen rok hwnwi? Swngya ang borok. Borok kwbangma borok rok tongo, joto se tongpai hwnkhe misti. Abo biyungsa rokno morok rokno misti kaisa rwgwi tei nogo thang thani hwnwi nogo thangkha borok. Acha, acha. Tei phailiya ta borok. Olen bai Pholen le Debbarma da? Debbarma. Nwng khai Tripura? Bwtwi khai dara kwlai kha nwng bono? Yongni bwsala ta. Acha, acha, yongni bwsala. Norok jotono kami kaisa borok bai na? Tamse bumung kha bukhuk? Ani bumung da? Bodin Mala Tripura. Bukhuk Bodin Mala Tripura ni khuktwi belaino kubui kokthai peplajak khapangni takhuk tei bukhuk song o kami o. Takhuknwi Pholen bai Olen je manwi khomano twi belaino kwmang chalaijak o kami amchaini lukurok. Oro Debbarma simiya, Wansa simiya, Tripura simiya, Riyang simiya, Halam simiya. O kami o dal bidal bosongni bororok bisi bisi rwja rwja chini hukumu mukumu bai je halok kwrwngjak haino laibuma hai kheno o kami bo sinijak. Obo hai kheno o kamini bororok oro bo tongwi tongmani, emon kunu nukhungni borok, emon kebo khuk khulokya kwrwi kha, emon kebo satokjakya kwrwi kha, emon kebo o kami o manwi khokjakya kwrwi kha, o Pholen bai Olen takhuk nini yago khapangni takhuk tei bukhuk song. Obo hai kheno yasi surlaijak, kok silchalaijak. Obono twiwi kamini chaudhuri hinjaknai bo haino kami o achugwi tong halok kwchang narwkna naimani narwk maliya paithago horo achomsa thangwi baniya khwlaimani phalnogo bokhok laimani sao bokhok abo chwng nikma manya ari, sorry, abo chwng mangpili manliya kubui bo hai norokni bwskango tubui manliya phiyaba chaitugwi tongo kami kami nogo nogo habwi o takhuknwini bagwi bahai khe oswk kami kotorma tabuk sak bai sak ni bisingo tong halok kwthalaiya wngtwi wngtwi wngwi bahai khe obo hai wngwi man. Borok sabo, sabo borokni ukologo sabo yak tong, saboni dagimung bai borok obo hai khe aswk khe manwi khok. Nokni bwskango joto mangpili tubunai naisingwi tongo.